بسم الله الرحمن الرحيم، توكلنا على الله وكفى بالله وكيلا. نبدأ الرحلة مع الشباب جو ياخذونا. إندونيسيا الحياة للأمام، إندونيسيا الحياة للأمام، إندونيسيا الحياة للأمام. طبعا هنا منطقة التجمع عشان ناخذ القارب ونروح إلى الجزيرة. فهذول تقريبا فريق الرحلة، هذول كلهم شغالين مع سحابة بكانتان إندونيسيا. طبعا نقطة التجمع في هذا المرفأ أمام مسجد سلطان سوريانساه. في مسجد سلطان سوريانساه مكتوب هناك. فأمام مسجد سلطان سوريانساه هنا موقع التجمع مع Mbak Emilia. Halo, assalamualaikum, ahlan wa sahlan di Banjarmasin. Amalia. Amalia. Iya. Nah, kita berombongan udah ada yang. Betul. Nah. Kita sama rombongan. Hari ini kita akan melakukan trip ke Pulau Curiak. Insyaallah. Ya. Pulau Curiak adalah kawasan habitat alami bekantan ya, the natural habitat of proboscis monkey. So, kita akan melakukan kegiatan susur sungai dari Banjarmasin, dan kita akan melintasi Sungai Barito yang termasuk sungai terbesar di Indonesia. Masya Allah. Butuh waktu berapa sampai di situ? Kalau sekarang nih kita meeting pointnya ini di dermaga Sultan Suriansah. Jadi dari sini kurang lebih kalau menggunakan speed itu sekitar 15 menit sampai 20 menit. Oke, siap. Jadi titik poinnya dari sini dari awal ya, dari Banjarmasin. Kalau kita menggunakan perahu motor atau klotok, itu durasinya kurang lebih 40 menit. 40 menit, oke. Ayo kita jalan. Ayo kita jalan. طبعا وقفوا يبغوا ياخذوا بعض الاكلات في الطريق. وارون تراديشنال. طبعا في السابق كانت الحياة هكذا بهذه القوارب، الناس عايشين جنب النهر، الناس يبيعوا. شوفوا طريقة البيع والشراء في النهر. الحياة بسيطة جدا. طبعا للناس اللي ما تعرف شجرة المانجروف، هذه شجرة المانجروف. شوفوا هذه اللي وراي، شوفوا ذي الكبيرة ذي، هذه شجرة المانجروف. شايفين؟ طبعا عمرها ما بين 30 إلى 40 سنة، وبعد كذا تطيح مثل الشجرة اللي قدامنا هناك. إذا أنتم ملاحظين في شجرة كبيرة طايحة، فهذه عمرها. والميزة في هذه الشجرة إنها تمتص 3 أضعاف من الكربون من الشجرة العادية أو النباتات العادية. هذه كلها أشجار المانجروف. Oke, baik. Jadi kita berada di Stasiun Riset Bekantan. Stasiun Riset Bekantan ini kita dirikan sejak Juni 2018 ya, secara ofisial. Jadi diresmikan oleh Pak Rektor Universitas Lambung Mangkurat, yaitu Profesor Sutarto Hadi, dan juga disaksikan oleh beberapa profesor dari University of Yuan ya, Newcastle di Australia. Jadi tujuannya untuk didirikan Bekantan Research Station ini atau Stasiun Riset Bekantan adalah tujuan utamanya edukasi, karena di sini masih banyak yang belum mengenal langsung habitat alami bekantan, rupa bekantan ya, karakteristik bekantan seperti apa. Kemudian tujuan yang berikutnya adalah sesuai namanya adalah stasiun riset. Jadi kegiatan riset di sini alhamdulillah kita sudah menghasilkan lebih dari 30 riset tentang bekantan dan juga habitatnya.
Kemudian kita juga mengembangkan yang namanya program pariwisata berkelanjutan atau istilahnya adalah ekowisata Bekantan. Dan itu dibarengi dengan kegiatan konservasi. طبعا هذه فسائل شجر المنغروف. طبعا هم يزرعوها هنا عشان يحطوها ويكبروا منطقة المانغروف. هاي طبعا شوفوا بعض الناس اللي جو وساهموا في زراعة هذا النوع من الأشجار. شوفوا 24 ديسمبر، هذول أسماء الناس اللي ساهموا في زراعة هذه الفسائل من شجر المانغروف. مثل ما قالت السيدة أو الآنسة إيميل إنه هذا النوع من الأشجار يسحب أو يعني يمتص الكربون ويخرج من 3 إلى 5 أضعاف الأشجار العادية من الأكسجين طبعا. فسبحان الله، شايفين هذه هي الأشجار الصغيرة الجميلة. بناخذ جولة حول الجزيرة ولكن بهذا القارب الشعبي أو التراديشنال اللي نسموه. هذا أنا هو بغل فيل. ما نبغى نشغل الماكينة عشان لا نخوف القرود. طبعا نحن الآن نريد أن يعني ناخذ لفة وجولة حول الجزيرة أو جزيرة شورياك عشان نشوف إذا في قرود قريبة من الشاطئ نقدر نشوفها مع عم عرفان أو عفان هو يقول. إذن هذه أشجار المنغروف، وهذه شوف تحت هذه الأشجار توجد حيوانات وبيئة أخرى من الروبيان اللي هو روبيان يسموه أودنغالا وغيرها. الحياة حلوة صح؟ استمتع بها. إذا عندك وقت خذ رحلة واكتشف الدنيا يا أبويا. شوف هذا أيضا من المنغروف اللي بدأوا يزرعوها. طبعا هذا اللي انتم شايفينه هنا جزيرة شورياك، وهناك على جزر أو جزيرة نفس بنجر ماسيل هناك ذيك الجهة الأخرى. فهذا نحن الآن اللي انتم شايفينه هذا نهر. شوفوا نهر، هذه شوفوا مويته تشوفوها كأنها بنية لما نجي ناخذها شوية صافية. فهذا نهر بريتو. نهر بريتو من أكبر الأنهار الموجودة في إندونيسيا. عرض النهر ما بين 500 إلى 600 عفوا من 600 إلى 1000 متر حسب التعرجات في النهر. فالعرض ما بين قلنا 600 إلى 1000 متر العرض، والطول ما بين تقريبا 180 إلى 190 كيلو متر. تخيلوا الطول هذا. هذا النهر من أكبر الأنهار الموجودة في إندونيسيا وتحديدا في جزيرة كاليمانتان والمعروفة عالميا بجزيرة برونيو. طبعا هذا النوع من القردة أو قرد الململة اللي بالعربي وبالاندونيسي طبعا يسموه بكانتان، يعيش في مثل هذه الجزر اللي فيها شجر المانغروف. فإذا جاء الإنسان إلى هذه المنطقة وبدأ يعني يقطع الأشجار ويأخذ من المنطقة ويزعج القرد هذا، فهو يعني يتنازل عن المنطقة ويروح منطقة أخرى أو جزيرة أخرى عشان يعيش بأمان وهدوء، لأنه ما يحب الإزعاج. وهو من طبيعته إنه هو اجتماعي يعيش في مجموعات. طبعا دائما يكون في القائد أو قائد القطيع، وبعد كذا في الأتباع. وعادة هو يعني قرد مزواج زي ما يقولوا، هنا يسموه بولوغامي زي ما يقولوا. فهو مزواج. عادة الرئيس أو القائد حقهم عنده ما بين يعني أكثر من 3 إلى 4 إناث. فهو مزواج وهو قائد القطيع، فيعيش في مثل هذه الأماكن. وزي ما قلنا هو اجتماعي ودائما يعني هو يستحي بشكل عام، من طبيعته إنه يستحي وما يحب التطفل، عشان كذا يعيش في ذي المناطق. شوفوا هنا فيه بعض القرود إن شاء الله يكونوا واضحين. شوفوا هنا شايفينهم هنا. فسبحان الله هذا القرد بكانتن يعني سبحان الله طبايعه مثل يعني ما أقول مثل الإنسان مرة، ولكن في أشياء كثيرة خاصة الإنسان المؤمن زي ما يقولوا اللي يستحي وما يحب يزعج الناس ومسالم بشكل عام. فسبحان Allah. Jadi kenapa ada penurunan
Ya, terjadinya penurunan populasi bekantan ini banyak faktor. Nah, Yang pertama faktor internal. Ya, jadi memang bekantan ini dari segi reproduksinya itu memang tidak secepat dengan jenis monyet lainnya karena bawaannya sensitif. Sehingga untuk menghasilkan satu anak aja itu belum tentu setiap tahun. Oh. Jadi dari sisi reproduksi dia memang rendah. Kemudian ditambah lagi faktor eksternal, alih fungsi lahan ya seperti kita tahu di Kalimantan Selatan nih, alih fungsi lahannya luar biasa ya. Jadi pertambangan, jadi pemukiman karena penambahan jumlah penduduk, kemudian perkebunan kelapa sawit, dan semuanya sebenarnya bisa dihandle jika dilakukan pengelolaan secara berkelanjutan. Nah, jadi alih fungsi lahan, kemudian kebakaran hutan itu sering terjadi di Kalimantan. Kemudian juga perburuan liar masih ada. Perburuan liar tuh ada yang ingin menjadikan bekantan sebagai hewan peliharaan. Ada yang masih mengkonsumsi daging bekantan di beberapa daerah tertentu di pedalaman. Jadi ini juga salah satu faktor yang menjadi penyebab kenapa jadi populasi bekantan semakin menurun setiap tahunnya. Nah, untuk itu kita mendukung program pemerintah nih, kita mempercepat program konservasinya. Jadi di SBI ada program sosialisasi dan edukasi, kita membentuk yang namanya sekolah konservasi, kita kerjasama dengan sekolah-sekolah formal. Kemudian kita juga menyelenggarakan kegiatan summer camp atau summer course. Nah, kemudian kita juga ada kegiatan yang namanya volunteering atau relawan bagi teman-teman yang ingin gabung dalam kegiatan konservasi. Kegiatan yang kedua yaitu kegiatan rescue. Nah, kita ada wilayah kerja tidak hanya di sini, di Banjarmasin juga kita ada yang namanya Bekantan Rescue Center atau pusat rehabilitasi bekantan. Jadi kita bersama pemerintah, khususnya dalam ini lembaga yang berwenang adalah BKSDA, kita mengevakuasi bekantan-bekantan yang terkena atau terdampak konflik dengan masyarakat. Karena bekantan yang misalnya kualitas habitatnya rusak nih, terus mereka pindah migrasi masuklah ke kebun masyarakat. Nah, masyarakat masih menganggap sebagai hama gitu, mengganggu kebun ya, sehingga terjadi konflik, ada yang ditembak, ada yang dijerat gitu, ada yang dipukuli gitu. Kemudian selama perpindahan juga dari pemukiman satu ke pemukiman yang lain, ada yang kesetrum listrik gitu. Nah, kemudian ada juga yang dijadikan hewan peliharaan. Nah, itu kita evakuasi karena bekantan ini merupakan hewan yang dilindungi oleh pemerintah. Oke, jadi ini adalah kawasan di belakang, ini adalah kawasan restorasi nih. Ini adalah pohon-pohon hasil tanaman bersama teman-teman volunteer. Jadi ini adalah hutan restorasi, kemudian ini adalah gambaran pulaunya. Nah, ini kita berada di nomor 132 ya, jadi kawasannya di situ, dan Curiak tadi di seberangnya. Di sini ada berbagai macam jenis satwa, teman-teman. Jenis satwanya yang paling utama ya primadonanya adalah bekantan, primadonanya. Kemudian ada juga primata lainnya yaitu jenis lutung atau kalau di sini bilangnya hirangan. Atau nama ilmiahnya adalah Trachypithecus cristatus. Nah, kemudian bagi yang suka ya untuk mengamati burung, ada beberapa jenis burung di sini. Ada burung elang atau Haliastur indus, elang bondol, ada juga raja udang, masih ada iya burung raja udang. Kemudian ada berang-berang, ini biawak. Kemudian ini ada ular pucuk, ini ada juga kepiting kecil. Dan ini yang paling penting nih, ini adalah ikan glodok atau bahasa Banjarnya timpakul. Nah, ikan glodok ini salah satu indikator kualitas air. Jadi kalau misalnya pencemaran sungai itu tinggi, maka populasi ikan glodok menurun. Jadi kalau masih ada ikan glodoknya, berarti sungai kita masih aman. طبعا الدنيا مطرت وما قدرنا نكمل التصوير، ولكن ان شاء الله نجيب لكم لقطات جميله من نفس فريق العمل. فصراحه هذا المكان جدا جميل، ولا تنسوا تدعمونا وتدعموا هذا الحيوان المسكين اللي قابل للانقراض خلاص. فالله يسهل الامور ولا تنسوا تدعمونا، فصراحه هذا الحيوان شيء جميل.
كانت هذه نهاية حلقتنا لليوم. إذا عجبكم الفيديو انشروه في كل مكان ودعمونا باللايكات واعطونا رأيكم في الكومنت ولا تنسوا تشوفوا الحلقات الماضية. Sampai jumpa lagi. Indonesia Kaya Lil